Итөкүнэн күндө доттор бу жокускей бири бетинетин сагалыр бүгүн биги сака түмөлгөр келен турабыт. Атынча 990 агысыллакка кыз могун манда барын эги үгүстер билер бул тахыт 610 сылы быга бу түмөлгө. Турбута жиңняк мога кыз мога. Антон билигин бу уңугу сөргүтен хаңаттан бу саңа мейстага турар. Огыз ден били элбак кии ыйытар. Тен бихирир экспоната дене тиқынада болар. Бу туынан бүгін бихиге бучокускай бириге хиқынан кепсияқ бұтын нахырда тиқ бұд. Мехаманда көмелі хуға этнография салатын себелесея Василий Васильевич Попов үтекінен. Үтекінен. Василий Васильевич, аған бастаған бихиге кепсиян сағалдыққа бихи күрәшер бөттін өйтілдері бұлы, хороқтор бұлағына хаңа сетер күрәшелерге тиқа. Бу кысыңоға, бу түмәлге қасыл тұрбыдай. Тынча 937 хылта күһүмөттен һәп. Тынча 900 агыһон тынча 990 ага сылгы дир. 615 сыл сыты һәп музустар. Уйгар дир. Аба ус жорго кийитин көмүтө тора хаҗи бита. Кистер би сеттен менә хаңалас. О чолгор уйон булла, уйонуттан. Агылдан турар булгыта. Тога җитә хана аны Керексе билияға түгі күрі қатаққа бұт үлікеті, оның бай таңастақ, саптақ, әп, бұл сақалар таңастарын кепсері-епсері көддерігі тұрғындақтыр әді. Иті көддері үйдәк керексе билияға бұт, оға жетті мен екі түгінші түйе сылттым бұл түмелгөлелі бұт, оның әлбәқті жағас саастақтырттан істер етім бұл. Ите бұлыргі көмігі түй қандығын негеттен. Оны то, оны үксін бұқ күйелді өт, болғыр айнеттен көмігі еген дейді. Болғыр айнеттен еген дейді чүріпчіға, чүріпчіға, чүріпчі ұлығы, дейді, тұқтарынан мақтара. То, әме бір бай жақтар, бай бәдет дейінен әбіт. Жақтыр комитет, онтон емет туынан кепсәніне қап, бе әрәдзейме қайын. Хүддәқ, керексе білдәқ, туық көддіру еті, оны беге бұл әме жа чөлгер түхәрән тәннән көрек қан, жонда керексейлер әбітті дейін. Тұр орды бұд, оғынан бара бір тұс бәм бағанам дейін, бұл көддіруінің өйіп, Беге бұл офсы хақалар көмілерін, сиеддерін туғынан христианство итағалы ұлыңықтарын негер сиеддерін туымдары туғынан көпсі бет. Білі тұра жон бағатынан, аттақ көмілі туғынан, жон өлбіккені қадда қарайларын туғынан, керек туғынан, ойуын керегін туғынан, жондар бұқиялдар, керек дегені офсынан бұқиялдар әтті. Ойуын керегі ден атын Ите ахан аяннан ихан тоқтан, ите сирахатан барар кереган тухунан. Четі күддік туақ арас билини көрюни беребет, оны өссе бұ көддерінің бейеде сақа төрит таңахан кәпсі бейт. Ото бұ көддерігі сақа туын жақтарын таңаха көстер болна. Оны кәпсі бейт әп. Сақа төрит таңаха әті оны тоқсыз үйетті аға сүйбез, үйетті бұ таңастан Отаят. Это они были беттер. Это востыгнан туга хох. Были брагалдар сага егенден хох. Это оно ухуна кихи то бугардылы балар. Бет уха вот то бугуттан ари ари тюхер. Это ты мон тоқсу сүйете алы хүддяқ тоқтар ди. То бугуттан аллара тилаға дылы хунна ақтар ди. Онна кейгер бағат ити. Он тоқсу сүйеден Атын цивилизация, капитализм, қатчы табар сыған цивилизация тәтті. Оны әті хаңа хақа байдары, ирдебілдері атын болуға. Олын әті отой олары бұт, бұқылы бұт культура. Оты төрт культура бұт отой аты. Олары бір келімсі станген су, сыылджа, сұтыруа. Аны бүйе жамбы бұқы олар, сыылджа, кығабака семяға ден кәнар арбаттар. Оны әті кығабака семяға туына Сыйға әдді бір күн бүгінге дейлі тарғана әдді. Хатар-хатар әйін көрі ғат бұл әдді. Кейінгі
тағаннар алады. Жоны көбәкі семеға бағылағы гінне, оны тілі бұ кейікке, кейік көбәкі семеға кәтер көді өді білі тарға тағайдылар. Оны бұл бата, көбәкі ден түгі, көбәкі ден бұ кейі ең кейініттен атаған ікәдігеділі. Көбәк өттін көбәкі дейілдер. Өтшітор көбәкіні сұғылжа хабар. Сұғылыя сұғылжа хаб. Ол сұғылжан болуғаны кергеллақ болар. Ол кергенде көбәкі семаға дейілдер. Отын ары тегілі өт болар, тегілі әдер болар. Оны бұл күз көмітерді ұрғынығы көддірі бет, көпсей бет. Көбәкі семаға нету оғыруа кергелі 4-5 тарбақ кәтеттіақ болар. Оны же субурен түйер арас бұхылақ, тағалақ, алттан үрек емес кербестілді ақ болыр. Күспі бігіне он ағыз сүйбеуі састығар түбіркүлес үріттін өлі ақты өбітсіп. Енен бұл оғы бір бәкі бар бардағы дейіп. Кенде қасы мәсіл бұға тәлліққа хыппыт күсіп. Ол ең түбі сүт мәсілдер әппеттері бұл баттаға хыппыт сүрінен дебі дебі Әлі қалырды ғыппыт. Оғымның ұттың құғының сұппыдатты. Ама өдетті өрхетір кей қайдақты кейдет болбап болға. Көнлері кені күсірі болмаға дейді. Хәп, аны оларын баны көбәкі семеға бұл субурен тұра тұқты болғаны ұлатын әрі күргіттірге, сеппіт күргіттірге, далбар қотыттірге, әбәлерге, әбәлер көмейлері әреме бар. Ол әбәлер бары қырыл өтінен күйгіна әдебаттар оны кенет бұл батақ болықтыр әді. Ачатур қаны көдебілге бейек әліп етім. Бұл жақтар аймаға бөтіні қарыстыр аналлақ кергіл әп. Оны болғаны екі қолталақ. Жабастығына әті қамтақтарын әті субурен түйер тербестер білетір түйгілер болған. Түйгілер, қамсығылар, халғыны қамсытал. Әтті, ол темгер бұл әтті түйгілері құхаған түйін түйгілер өрді бұл өз көр. Әтті, аны кейінен болғаны білі халқын қамса атағына бұл күгіз тулатынағы, далбар қоты тулатынағы халқына чәбдегірер болғай. Бұл гигиенесіске қолталы, әтті. Әтті, бәрді толқыттан орылы бұл мәлін орбаттан. Өчетор барылары қарыстыр. Аңдас кейіккер күді көрі өте сұйы болыр. Аны бұл көмейбітер болғаны біхақа білі тұры ұраты, маңына туақтағаны көмейттен ағылылы бұл соқ, еңгені кейі сергенері, маңына кейі жарқынары туақты қоқ, барыта туақты. Саңа оңын күттар. Бұл маңы экспонат ағын? Да. Қолыр бұл түгі қолбота, қолбота. Қолботан еті суын қаптағандары полистиролтан ағылып тұра. Бұл күгіс болан әті сені бұғығытамия полистиролтан бұғылдан күғылдан ағылып тұра. Еті туақ төбеті пластилин. Бұл болағына туға тірі таңаға бұл барыта әбітерді күтігетті еті матарчаға барыта саңа оңығықтар. Маңына кейі күттанары жарқаны тоқ-тоқ. Оғыдан қадыра кейі, ең бір әті тарды құрдық қадыра қатарды? Оның бұлықта, ол үйін оңы ғылу бұты. Тоға жетен мен әті осқолай өріне әдден бұл әті аба өз жүрға кейінгейті кәлемі көрір әті. Бі этнография осқолай олары қығылы бат жоң бұлық бұты. Бі әті құттал дентен әті. Әті құтталдан керек сивіл өз көр. Құттана-құттана кәлемет ол тейін тарғатын, мен қолыр өйбер оны қатана қабыт. Маған тұқап қары сирей, мұз маған тез, оның әті тарғалар бачаңын қарықпар қатана әттер. Антон, бұл түймәлге кейді әкпетіне оңы түбдегер бұдақпа тұтатына бұл экспонаты көрі бұл, оның бұл маңында күйісті ақ олыстық, сағынан қаржықтақ бұл ақты бұл. Кейі оны тарас ұрғақ жанар кәлелер болды. Білі тұра кенелер көрен баран бәйлерін тұрғықтарынан арасы қылын алар. Оны әті таңаға сабы көпсей бітер бұл туақтыра. Білің бұл ұрық бұл сақалар
yüksek eli gönder gen vereti uruk bahayerete eti turist kültüre bile terkin bahay dağı eti mongollar kültürlere otten bilim bu janıhan turun ımpıktan çımpıktan anda so keli yeng ülü hübek nağılıkçı tokudan ırıtan kadaka olak doktor kültürlere emeye bilirler. Hatta ano turan bu kadar bir gibi eksponat bütün bir talban bir gibi bir efir gibi manna bir kol bunu bu tadı. Bahrete ano bulanı bir bapro hoy papun kendine bir ev espit koma yok hem bıstan kal bıta bir için ite bildi bıta ano bir gibi bahar bıta. Bu o bapro hemen hatırı emiye itirim. Erelim bulanı o linye manna gidi bu maravın. Bu manna bile otut bir sıl tokaradı. Alt brastığın altıvan bir sıl ustataca manna hep bıta onunla kol bıra bu hüter bitirin kentten bilgince döhül bakki manda gelen görürük bu eksponatı. Yattan bu tuğak ıyıttak bunda can ete kültürü öyle ettire kinele barıta tuğak umuyorla ete. Döhü ki hıcı bütün ete kasın öge barıtın bile. Ona ıyıttak atın hen canlar kereksiller bıhlak o günden barıta ras ödü bir bilen barıta üşüge tuğak ötüllere bahayar ette can. Can kereksel kürür ettiler bahayar. Onun bir bu kasir bitir, can kaddak ağaç pıdıktan, tühe bilimine ağıttan, bu kiyaka kapsiyaka hep tuğun hanattan, ebi bilini körüğünü veriyor. Kolara, kolara bir mekihi var, bilim tahımına ağaç soruyorları ağara bulla. Onunla bulan horullar, bu udağın kabüyüteci. Hep, oldu gitti, frazustar soruyorları Тылбастан мута таксы бүтә һәп, аны шаманка извечный мерзлоты ден. Тын шаманка ден тоха сыгалар. Шаманка ден вектор дуа дилдер. Аны вечный мерзлота ден, много мерзлотный ден. Өлбәх сыгылак тон бу. Вечный ден тох тоха ялга. Ити ди көрү, караманы гытты сыя хур ягалылы. Ну көлә иттер. Аны булларны бу икки белиенен удаган дилдер һәп. Бу Eder ki elbütütten diyarxanın tarbaqların tokurutan baran baxının siyar simbitler onu tahınan degen köz bitler. İti diyarxanı beli eti hep. İkkihini bulanı iti Fransuz arkeologta diktirge bitleri atağa onunla köndü köksü bu uatı hıtır ililerinden eme bayi bayi bulaq. Ömeteller bu kuttanan bayi bitler. Udağın bu yıllar dedir hep. Ondan bir gece Beyvet ırıtan körüyor onu hep. Bıya sağa kömüydün üks gör var. Doğa detakın ölü ki ölü gün hep. Onun eti kolbatun edi ebit eti kuvarçağı yine. Tuz tuğunun oğuz kırkadır tiyen edeceler. Hep. Ol tiyen edeceleri bile kolbağa hıtırılarga tabi gastak bulun ölügü Manlık köyüdün cenler bayallar. O kadar bay bütün kudu köyüyor vallahi. Hatta. Ondan önce kolbağa hatıran baranlar da bıhatın süreliler. Evet bıhatı bıhatına bıhallar. Kurtanlar bollaklarını, carhanlar bollaklarını sürbettir. Hatta. İti hanlık bağırı ölüktün, ölüketini bağırı. Udağın oyun kenarı diyen bol batak. İti tiki ambastıkından arkeolog Efim Dimitris istiriyorlar. Hübeyes ile daha bu kanalız arkeolojik kahıtır bulat davet ete. Ette onun kini hakalar ortolur olur ki bulan bilir bulan bu sohutçu arıyı onun manı kanal baballa. Ette kendileri belirtir. Ette Fransızların bulla bu da sohut bütün bir bütün bulalla onu kumaya kay bihige arkeolog tabet etne doktor bu utarıyakların kanyakların hangatı bu hacjallar. Mutta hangata o hadi gene olatı sübülehi bir körüne boldu. Bağar eti bir bilili arkeologta bu razalene kentin Anatoli Gnatiş eti arkeolojik ekspedisiya kıttı bu terevet olur hep. Eti ne kısığa kısığa ödü bilir bilim tahım var taksiyatları var. Onu bulana bitti. Manna altıdan bir sıl ustada hep bir kolbarete ki kıyın kömüldü bir tane terkeli bir boğlar yiyen var diye.
etinne halura qaytar bu manda jigne aqwa taanatun bu jumelge miye qaytar duata bahata bar bu nero qoy denime qaddaqtan to soqti qam hoq toqje taqa tümelili hettere bari bilenler mi bar bar 200 to ular bitta qarabullar otdan o ochta o кистер биттен бар көмү барына ган эми арас кепсенер кыдыкта кепсене болла аны кадактан такиге ылынерге тие болла өзүмсүз менен түгөмө кар бүтүндө калдырам анын үлүй о мен не хава куттагас ки хуа хатта барыттан хере кай тие жакына хаджамгын огунан бир ки доктор биле тур түбелтелер бар болулар болгон деп. Мен мен кепсеп тек буну мен тууна бири оңрок кутусуп. Ата бири мен кылгастык. Кылгастык да. Кылгастык кепседе бу манны музейге очу тухада аны түбе илик бинитини дикти түбелтеде кеп огунан бар айты бем аркылы искүле бар. Бар бар болдук тара я. Кенди кепсеп тек буну бүгүн уакта не халык. Кепсен атака ширинен кепсен уак тем бар мен аттан. Тэ бар кепсеп кылсап. Ano tu nám byla na bílé, chovanou obzvlášť ten děl je podle mě nejpůjdem je bílé. I ty en, je bílý netin, choval bara charovlár, ulari, jalár, ty děnde. A tu tvoře kolender bílé ner, jen chodíte kde je ty tady den, ulari jich tady hebte, no byla na, bu tu melge bílý ne čona bar do je nejpůjpar, pím bystalo pětě. Aha, no bílý mě na pár bystovat nejvíc, ano basta. I ty tu na kapsín. Ty, to, mi to hodíš pane. Ото туура айылга диктилер эхим баллактыра деп айылга суук жана деби суук айылга туук барта бар аны кадда ылынар гыттан тутулукта баланы бир билер бебит эгебитер олудак ата негелери бихи билбеппит ол эн бу хака итагал хака ретагал деген болурда бул гитагаллар хеп бул гитагаллар Отан арас үреттен дәп болды. Отан сыймайдан тоғылаған ұлан көрді қатын кеуылағар ұлынар ұлақтар, тоғылақтар, тоғылақтар. Құлыра бері бәр болды болды әтті. Оны қас бейді үнәйі, қас бейді себекке де болды. Мейті ота өбілі баға күргіттар еді. Сибеккин бхададан улан бар эти мучалы түктендер вино кино остолда идеде тох барда тыннак бул хакай деп биле мен денне хап кино олок олорар терилдер ескилер ухуллар сетеллер кахтеллер хөтеллер бул биеми онда кинлер күдү болак чоно бебебетин деннакты сыгынакта кылда болун тохта болду чоно бүтмерге баа барды Ата туура баары бул. Тыс ус бас бар бе колу мен булга клуб туактарга ти клуб кене хоно ини хеджеке бала. Тыс ата кине утуппат тыстар ба булат кене ки юрена хала кало. То болоп пасты ки я хамарты. Ите эмби магнитне лентте куду эрги же же туга сахана массана бета каваналар. Ата халкын осы ханда бар капсып була же ханга да жага да аны болдун же анто бу манда өсө кылбыра бу түмелге араз былыркы биле бүгөлөр бүт тутубут маллара болдун да болара болон эсети жиңне дини бии жемин урук бевини бир битим былыркы маллары онтон мантан ылар инде болхана серт тохонотон аттан кедден буронан ырастан ылыктар холору Бо сихос сихне бунгале лиге тыча тогос систого төт түстү хуллага эки студентне гытта усалданга бат музейге экспонат агылады. Аны усалданы тогат албытым жете ари кытыгыр болгон. Кытыгыр болгону кем аны ол бу булго дубута болгон. Аны бир неделе жепт туду батакпат. Отан ксан Гусей Петрович ден история учтала барат ивано. Теніттен ей пүтім, қантын бұл оқа әбден. Өй, тұқ бұл жүңманты чүгас бұғыттағы жүйінгі үс ампар қатанан тұрар. Оны барын деді. Оны тейбе пүтер лағыр оғылыра тетік тұтаға дәрлер еді. Оны жүйе кейе
Олар түй бүттірігенде ол ұлақан, икі ұлақан кейіні үңірін ұламын балақылы келдерімен өте. Туыққа әвескі бұласағына сыңаға ғығыта ден анаға қатшы көрілдереді. Оң әтті ғаққа ғой, әтті. Мұттан ұл бұт аспынан жомын ағаттым. Оны ғағаларын әлірі әлбәбітін кеніне де туық сұрықтағы көлбіппінде бағағана ауын әттім. Әді бір ампара әдем бұт ұнтан ұлын түйені бағыры дебіттірі. Демен нүңгі күні де студияларға көпсе әдім, бүйрібін үлігіндім, бәйбі қонуққайын дем болы, аны жамбыт болуын ол күн туықы бардылар. Қылаққа студияналар көлбіттір, ол студияналар кие туық, хүнелін кие әтін тәрігі болар. Оның олары де ижәрілер аянны бүтчен болды. Мен бұлы өрдім аққан. Кімді хоқ болды? Бәйбітір қалу өт. Оны студияны барып, хоқ-хоқ бүйе, түйінік бүйе абағалар көпсеттен тағасты өт қолмап бұд. Күдік туары бар бұғылақ дейділер. Оттан же ол ампартын арас бұлығы бұраған әстер халар ұлатта аты бұд, жұрағынар ұлы бұд, туестары, ғағастары ұлатта аты бұд, жану маналы бұд. Оттан дейдер тоқы қоспа қонымен қонуы. Оны тақсан қатылы ұладда құтын әрі қап-қара бұлыт тақсан ер, үлінде кеттен әп. Қап-қара бұлыт оны әтіңіне үсе чағылғанына. Оны кейі бәріттім, кейренген тоқын арар дейдім. Телевизорға оқын арар дейдім. Кейім кейрен аларады ұта қатылы олар ол, мен болған ұта білім олар ол. Бұрында кемін болды. Төбен ол ойынан әтің әттіңі жағайдағына қайдақты сүйелері бет дейдім. Атта жей, ғайд бұтыр оғанырым тоқ, сорғанын не келі қалды. Оны әтті, әтті күсім түрес тоқ болын жей. Әй, жабылын ғатын бәмінді күбігілінім жей. Оны күске оқсуыда. Атта студентары сүйкерен келері, сүйкерен келерін барына жей, бадды өтті, бадды өт, бүй қомап бұтты. Чалған терген ихігер ғайд бұт. Атта жей, қомынамыд бірді бейтіні бұғыттақтан өте көлінің өкіпіт ұралмасына малағын өліксейден қоп бар. Ағаттыған көрдіген жек үсті төтті саңын жоқ ұмынды өт. Жоқ ұлғына қолматы бұл? Аға, жоқ қолматы бұл. Аны бөріктен тақсағы ұңа жекі маскынан әргілі яқты ағап. Аны бөрігі маскыны қаңас жек әргілі яқты ағап, танда жекі бар ағап. Оны бүйе тоғар оңа жеке бар ауыт, оңа жеке бар ауыт, оңа жеке бар ауыт. Оны тоңсыңен етті ақпы дағы кейбіт күгір арақар. Оны таспытытта қатан көбісті. Оттан жа, ол түндік күрі бақты масыны болу, ұрал бақты. Оны түндік бүгіне көрі туары сварқы оты сыдыргір, туары күбалдынан ұқсылдар қайынгылар. Алты да әтті да ғана жа аянна аты Халалар балла. Аны дереуінеттен, бөхөліктен тақсыр, бір өтті пиларама, бір өтті кейің оға, бір өтті бұғыттақы барасы ол, бір боллана тандағы барасы ол. Оның әргілдеріне дәпіна туар маңны күмінінен оқсыр күлдіктіңіз елінде. Өғы қағы болы күттіңі, оны өсі олықтақ жақтылары үлі бұғыла, бір екені, бәді кабинетіне егер. Тағай ақпыт еді, ол тоқтау тақпыт еді. Адық бұт ұрамасыны көлі әтін, білі шыланғылақ, шыланғаты тоқытады ұлы бұт, оны білі қырысқал темірді ағабайды. Отығыты бұл қандары тоқытады ұлдан бәт қараттан иіне әдер әбейді. Оны жіктегей бұл. Қанық чүң өшекке, қанық тейікке тоқытады ұлы бұл. Аға сол болы, кең сол болы. Оның наға жектің кәйбет. Оның машайдынан, бескейдынан, тоғыз сағына жа тандаға тейбек бітер, аның масынаны тұтанылығылар. Хапқос масынаны тәйден болып. Бейтін түйрен кәсілер. Оның ол бұтыр ханарғы ұлдақпытында малағын өксей біт дейен кәлі. Ербе көппі таққа менен жа соттуға ұтар болылар. Өтшіттарға ас ағалар болуын. Бейді жа үйрек өте, оттан ұлай жа сол бұд дағалы өте. Тоғы көппіті. Анту, кәдбіппен көріне тоғы көпірге қатшыдың барды төлі әне беттетен иннен бірі қая бір кейімін ғыранылан үш мұны күрі бөшкілі ағатты. Анту, балық берісті, оны әтті бұл. Туа ғайлақ
Сабылына, Сабылына,